Mwatambulwa umusanza kwesu walonko tuzumanana mu lwendo lwesu akabuga Cibi Citobela Ulaaco kabuga kalembwa aba Balo mwigi yamana twakalikulanganya Cibalo 5 koti mubuza bwasunu tulalanganya Cibalo 6 musalo wakaumya muka mulombe mutinta mukaha kuligambira wakalimuka intu munkanwe usamauka alimwe uyanda bantu bamaka intu nyina bakali kumuswaya bulaja lilabira peswalo kunyina nakali kukoha kubaswaya muhirawe habo akube kuchikombero wakali mbuli kuti kuyuna buyo wakali kuchita kuti mbuyazwa buyo nsondo kuhiba iya kwako bunji bwa bamaka intu bakali kunyandwa akubuha kuti ino inganchihi jiti janinwa kunganda mazuba onse walo mutinda wakali kuhuwa kuti ma bamaswebo kunganda kwesu kuko omwenzu munji aje chino chindi bamwinko bali kale ali mwena tamuhi kuti ingaba mwikulimbo bahibene munganda yabo jindi ni bakali kwiha behinyina bakali kubandika misaro minji ija tikiha bukale bwa mumanda abo magana mihondo atumwitwa ambo tunjitwa masese gabaka intu eji chakali kuchita kuti gabasega agolobeha ataramaju abo akujatana mumanza hindi hinji hakuligambira wakali mumuzi tanakali kukana nakapati jonse chindi wakali wakubala buyo mitende amabuku kuti kali ang'anda wakali kwambira muka intu wakwe lyonse kuti bama mebondayanda muntu unhajuri yomwe gwendenda mumanda abantu nchibi mebonseyandi muntu uzunga mu milyango y'abantu mbuli kuti takuti bumwe buzuba jindi nibakazwa nsondo mutinda wakayeya kuti ainde kwa sautu kuti akabone muka intu nyina uchiswa wakati buzuba bumwe tabubohi nzohu alimwe ndahambana kubola natanasika mulume angu uzwa kumphulasi nkhwaya okuya nkhwaka ya kwa sautu wakakujana bamaka intu nyina banji aba bamaka intu bakajisimusaro kuhondora barombwana umwe wakali kwambira benyina kuti mulombwana wakataha kwenda gatakala ng'anda kujata nzinini ihirirusele kusanganya nseke harubanje hirirusele antomwe amazio akantombera gategwa gabata mbelele okuyankwa asiya yonsehi kuhizira rwabalusu eryo wabika mujihu guhumbwa kuti wachirya jihu eji tajendi mu milyango y'abantu moyo ulasiya ingakazinguruka ng'anda jonse jindi ulati nkabata mberere awo bonse bakagama buyo kuseka akuti barombwana mboberede kambo bunji bwabo basi meso oyu musalo wakamunjira mutinta wakakhala kwiha behinyina waluba malayirire ngakapegwa kumulumi wakwe bakayoma kabaseka kuporoka mankhwelele baruba kuti kulajiwa abarobana balasamba gabeka indi mutinta wakalaya behinyina kuti basa mewonda unka mabondo alaja alakabwa behinyina bakati ihamusa twaiha jabonwa pona bonse bakapana magosi aumu wachirira iya kwakwe mukubula jolwe hakulikambira wakajanika wasikakala ang'anda muka intu wakwe wakaruhiba kuti sunu ndwakuumwa mbwakasikira buyo wakahugama kulilekerera akwamba kuti basa mundilekerere sunu ndamuka nkambo ndaindide kwa sautu kukulanga uchiswa hakulibambira takwe nakahuwa wakaide kuumuna wakanyamuka achiuno mpaka kede wakanjira mung'anda yakuhuli akuona achirungulungu kususura vakamuka vamane kulalira hakulikambira wakaita mutinta kuhuli akumubuya kuti mulimo wa matwi ngwanzi mutinta wakahuwa kuti ngwakunhwa kapera hakulikambira wakabuya kuti ino jakatalika lili chilengwa chakuzunga mumanda abantu muka intu wakati basa ndaonkide ukubona uchiswa amundilekerere upanduruzi obu tiwakamugwasha mutinta mulumi wakakwera chimboko kunsaji uno akuma muka intu mutinta wakomba kulira kati nde mpaka kawo mulumangu mane kukakokola kutali sikwi seka induluki kabiri ndakomba
kuzwa buzubobo mutinta wakaleka konse kuya kuchikombero nikwakainda myezi yotatu kekataungi kuchikombero mukahakulikambira wakasika mwana mung'anda wakalikwire kubhokera amutwe kuna kuti wapacha vana mwana oyo wakali mujowa hakulikambira wakajisibuyo mazuva alifuka kuhira chindi nakaletwa kuzwa kuti mukachirundika wakajisi myaka 10 ayo sanwe yakuharwa makana akuchiswa kwa musankha oyu akamwayika abobo basi chikombero ni bakazwa nsondo bakabora kwa hakulikambira kuhikubona mulwazi aba bantu bagetehekwa kapati chakuti bakasara bamakaintu bari chiroba kuhara mung'anda mwa hakulikambira kutekwa babakwahe kubamba mulwazi busiku bonse bakachita obo kusikira bwaja maumo mumuhulo bakaunkanto omwe abana hakulikambira kutora mulwazi kuchibadera nakala hikwa mumalo bamakaintu aba nchechindi nibakaunka mumanda abo nikwakamana nsondo yotatwe musankwa oyu wakapona akupora kung'anda ono umwibuziwa mutinta wakati kuli hakulikambira omunu mangu ndaromba kubuya alimwe ndakomba buya mutandinyemeni pe hakulikambira wakati ino wayanda kubuya nzi ndaromba kubuya kuti hena bamakaintu bonse abaya bakali chiroba bakona mung'anda busiku bonse tabakwetwe wakabuya mutinta inote bakarurwa hauchiswa wakahuwa hakulikambira inote kwa sautu wakali uchiswa ino chimboko jakahanina nzi amubiri wangu hakulikambira takahwira pe wakalikwire kuvombeka miromo yakayuma kwakabula chakwamba kuzwa buzuba obo mutinta wakazumihikwa kuswa ya bantu akuchikombero wakatarika kunka nonzubo yamuka mambo atugole mponawa koti atukakuswangana limwe hwiki ibola mu Cibalo 7 mbubo